kipat ni dingin siapa cih mah bangin ah a nungta upna, upna i cih pen nuntakpihna sungah Jesu Khazih hong gupkhiatna thu pen man nei lo a hong kipia hi lo a, man nei lua hi. A phuakhah en pia zo lo, lei zo lo i manin man ngen lo a hong kipia a, tua man ngen lo a hong kipia pen lungdamna le nuntakpihna tawh man nei takin kisang hi cih thu hi. Amen. Tua thu hoih takin i pom leh ei hehpihna sangte, ei hehpihna gente, i mawhna hong maisak hi, gupna kitan lo hi ci-a a gente hi taleh, a sangte hi taleh hang pen zuauphuak kitang ngei lo pah hi. Khat veivei gupna kitan lo, hehpihna hang bek hi ci-a lim gen a, tua i upna i nuntakpih loh takteh a hehpihna man mahmah napi in khat veivei i pamate in hong et ciangin ah, tua i upna thu pen kimawlna tawh hong kibang ahih cianga, tua ahih manin a nungta upna cih i thupat ni-ah i gen tua hang hi. A nihna zan nitakin ah Pasian maipha i muh nading pen bang le bang le tu hithiat a maipha mu cih bang om thei lo hi. Abraham in a upna tawh a Pasian maipha mu hi i ciang, a upna pen a tapa tawh lakkhia hi. Phal het lo ah a piak Topa lungdam hi. Amen. Hih ci gen leng, it mahmah a piak hi a, tua it mahmah a piak pen a upna a lahna ahih manin Pasian lungdam a, Abraham upna cih tu dong kigen hi. Tu zingsangin ah, ei a picingte i Zogam ah zong ci ni, Tuithang khuasung bek hi lo, i biakinn pen ken nungin zong gen ing, tutung zong gen lai ing, ka pawlpite kiang, ka siate kiang zong ka gen hi, hoihsa ing. Biakinnpi hih bang sungah na dian khak uh pen hampha mahmah hong sa ing. Tua ahih manin ah ei kiang pen a niamtai thei dingte hi nawn lo. Ei pen Pasian hehpihna hanga lungdama i diandian khit takteh, khomun le ngasa nekna cianga bel mipi 5000 bangin zui kei in ah, mi tam lele maw, tha kingah mahmah, ngasa khong ne, moh khong ne kei in ah, natna khong dam kei in, 5000 ciang bang hi kei in ah, hi kei. Ahi hang Gethsemane huan ah khitui luang a khua-ul sisan maltak a thungetna ciangah bel 12 zungkawk ciatciat a, a tel 12 te lakah zong khat pelem ta maw kai ve. A 5000 hi nawn loin 12, sun 40 le zan 40 antanga thu a nget khit ciangah a tel 12 ai ve. Democracy ko tuiphumte dana a tamzaw thukimna cih banga a kitel hi lo nungzuite pen. Topa Jesu'n deih, ama deih tel. Ei, nang va ciah phot o. Nang hong pai o. Hong zui ning a cihte la va ciah o. Ka pang vuisak, ei, nang hong pai o cih dana. A tel 12 te lakah khat pelem ta. Tuate hong kiteng to in court, Pilat ci, Pilat kongmai taktak te bel Peter zu kiang hi tai. A dang teng zong a pau khat zong zahtak khat zong hi sam in te maw. Topa a dang tengin hong taisan hang ken kei tai lo ding ci vial se ai cianga. Lawmte bel huan pana namsau le molhtum tawh kidelh takte a muknul in tai pah vitvet in a. I lamet dan hi tuak kei cin taisan uh in a. Peter in bel Pilat kongmai ciang va zui in. Peter zu bel akkhuangsak kei hi na cih uh hanga, a taktak a lawmte tai lai-in tai le amah zong akkhuangsak lo ding ai ve. Nai zuih lua hi tai lawmpan pen. Kumpi lukhu ding a lamet uh pen kumpi lukhu hong khu lo mawk in ling lukhu hong khu mawk ahih cianga a lamet lamdan uh na hi lo in. A taktak Jesu a zuih dan uh zong nungzuite in pen vantung kumpi dingah a zui uh hi lo in leitung kumpi dingah a zuih uh ahi ve. A taktak maw a lamet dan uh pen. Khat veve ei zong pen thupha deihna ciang tawh Jesu a zui i hih kha hiam cia kivel zekzek kul zel ahi ve. Tua hi ciangah kumpi dingah deih mah lo ding maw? Tuite lenggah zu suaksak thei hi lel hi ven mate. Lenggah khuamsat khawng ol lopi, gunpang khawngah puak ding hi mawk hi na. Tua ciang lenggah kung suan khul lo, gunah paisuk, Jesu samziau, datsi thawl li khawng thunsuk. Guntui thupha piasak, lenggah zu suak khuazang in tuaksuk, pongvua tampi tak puasuk, pam tahan a tuansuk. Hau di ve hang. Aina, zato kul lo, Jesu kumpi hi deuh leh cina damsak thei, aina. Lamlam kul lo, muh peuhpeuh damsak mengmeng. Yangon khawng bang han haksa mahmah ai ve. Malaysia khawng bang va sih ta dih ding hi khol lo. A leitang limlim lei zo lo ding hi pah phot na kiphum na ding. Topa Jesu om peuh le kumpi peuh le han kul lo, a siamte samkhia ziauziau thosak pahpah. Le lai. Tua kua kun kumpi in deih lo ding. Lo khawh kul lo ve. Khomun le ngasa them khat tawh mipi 5000 an vak hi ven. Antang ip khat lei. Besan le sathau tawm khat hi zah khawng lei. Hiah khualai zangah biakinn mai-ah Jesu samin thupha piasak. Tampi khuazangah thoh ziahziah. Tua dinga amau kumpi dinga na lamen ei cianga ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna na na om takpi mah ahi ve. Lai Siangtho in zong ci, kumpi dingin thatang ha thu tawh a koih sawm lam uh a theih ciangin Jesu a paikhia hi ci ahi ve. Nungzuiten Jesu a zuihna uh a lamet masak uh pen vantung kumpi dinga zui hi loin leitung kumpi dinga, Topa Jesu kumpi hi ding ei pen hiah, ei nang Khalkha tu ding, nang Falam ah, nang Tedim ah hi dingin ah MP ding cih ei party cih dana e. Ahi kei uh ahi ve. Tua ei a cian ma zi i cih dana. Cian khai zi lo, cian ma zi. Me khe kei. Ei zong khe mah lo dia maw taw. Sapiang tum khat tawh zong me tang khat khe langlang sam he. Ahi hang, a tawpna takteh Calvary mual taktak a bel i kipasalsak hang, numei Mary te pawl bek Calvary mual ciangah molh tum le namsau tawh kivikna sihna ciangah bel Johan ho zui hi de maw? Na nu na kemin, na ta na na kemin cia kivaikhak huai te bel Johan bel tung cih kilang ahi ve maw? Tunin nang koi ciang Topa zui na hiam cih tu zingsang a gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ning. Tua ahih manin ah tutung pen kong kalsuanpih dan pen telkhial nawn lo dingin ah hong lamen pah ing. Nungin bel hehpihna hi. I mawhna hong maisak zo hi. Kitan lo hi. Hehpihna hang bek hi. Gamtat hoih gamtat pha zong pen i hanciamna tawh gamtat phate pen kiphasak a, hehpihna nuai-a gamtat pha a neite pen kiniamkhiat hi. Lawhcing semsem le kiniamkhiat semsem hi cih tua zong gen khin ahih manin ah tu zingsangin ah Pasian maipha muh nading pen khatna i upna vantung gam i tun nading hi. Nihna zan ni-a hi paina khut le khe, muk le kam, nang mahmah hong deih ngiat, na kam le na khut le na khe le na awng ngiat, na neihsa sanga nang hong deih masa zaw i Topa. Nang tung lopi-a na neihsa tun le zong tua pen belpuan sia hi. Tua ahih manin nambat khat na lungtang le nang a hong deih i Topa hi ci-in zan ni hingtang biakpiakna maipha muhna gen hi hang. Tu zingsang ahih leh hingtang biakpiakna hi nawn lo-in ah Jesu tawh a kimu nuntakna khat limlim pen piakkhiatna tawh, Zekhe Jesu tawh kimu hi, piakkhiatna tawh kizom pah hi. En lehang Lai Siangtho sungah a lui a thakah Pasian tawh a kimu mi khat ahih leh luangkhia nuntakna nei ahih manin tu zingsangin ah Pasian zia cih tomno sungin ah kong nei ding a, tua lai-ah i Lai Siangtho sim ding pen Late a lian 25, Late nambat 25, tang 4-na hong sim phot ning. Topa aw, na zia na tong a thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. David i kammal hi. Topa aw, nangma zia, nangma dan a thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Johan a lian 21, a neu 15 pan 17. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei nong nak it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin, amah in, Topa aw, kong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, Ka tuunote na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? Ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang kong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, Ka tuunote na kem in, a ci leuleu hi. Jesu in a thum veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? A cih ciangin, kei na hong it hiam ci-in thumvei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, ka tuunote na kem in. I pulakna kammal a thakin ah Topa in sathau nilhin thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu zingsang in ah Jesu i zuihna koi ciang hiam cih tuni-in ah tha la khawm ding hi hang. David in ah, Topa aw, na zia na tungah thei in hong bawl in, ci hi. Pasian zia le mihing zia pen kibang lo hi pah hi. Isaiah sungah, no zia le kei zia, kei paidan le no paidan kibang lo hi, ci. Sawltak a lian 20, 35 ah, ngahna sangin piakna lungdamna lianzaw hi. Tua pen bel mihing dan tawh kituak lo pah lian. Ei a bel i ngah le a met, a paikhiat le a sum hi ziau. Ahi hang Pasian a pen na ngah sang na piakna lungdamna lianzaw hi. Mihing dan hi lo, Pasian dan. Ei a bel hong lut le a met, a paikhiat le a sum hi ziau le mihing dan a ngeina tua. Ahi hang Pasian a bel na pai a, nang na ngah sangin na piak a paikhiatna metzaw hi, cih pen Pasian dan. Tua tuni-in ah mihing dan ahi lo, Pasian dan pen holim khawm ding hi hang. Lai Siangtho in ah thupha i ngah theih nading a lampi a zawizawi a hong hilh in ah, Late 119 tang 105-na, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi. Khatna, vantung gam i tun nading lam hong lak hi. Nihna, leitungah thupha na ngah nading le na gamtat zia ding zong khut lamet kul lo. Thusuak neite zong amau thangahna tawh Topa sawl tawh hong pai leh kandah khat, samtawm a, lunghimawh kei a kalsuan het loh dinga Lai Siangtho in ah lam hong lak hi. Lai Siangtho in ci. Tua hi teh tuni-in ah khatna, vantung gam i tun nading lampi hong lak. Johan a lian 1 a neu 12 ah, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a umte Pasian ta suak hi, ci. A taktakin Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo hi. Ei lah Adam le Eve ah pana piang cih i sansa le ahi hi. Adam le Eve ah pen Pasian tanu tapa na hi leh Johan a lian 3:16 tawh kituak lo. Pasian in tapa khat bek a neihsun hong piak dongin ci ahih manin ah Pasian tapa pen Topa Jesu hi. Adam a tapa hi-in, Eve a tanu hi-in, Topa Jesu a tapa hi leh Johan 3:16 in ah tapa nih le tanu khat hong piak dongin ci ding. Tua ci loin tapa khat bek ci ahih manin, Piancil a lian 2 a neu 7 ah leivui panin mi bawl hi ci a, ta bawl hi ci loin mi bawl hi ci hi. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hi leh tua sung pana suak peuhpeuh pen pianthak kul lo san Pasian ta hi pahpah ding. Kem kul lo, crusade kul lo, na piangthakna hi a kul lo. Tom gen lai leng Jesu zong leitungah kum kul lo. Adam le Eve ah Pasian ta ahih leh tua sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Bawng ta bawng, vok ta vok ahih mah banga. Tua ahih manin ei limlim pen i nu sung pana i suahte Pasian ta sa suak hi a om lo ahih manin, Johan a lian 3 a neu 5, 7 ah mihing sung pana a suakte mihing ahi hi, Kha Siangtho sung pana a suakte kha mi ahi hi na na ci hi. Tua ahih manin tua mi ahi kim lai bang hong pai lai hiam cih leh singgah hong nek khak takteh Adam le Eve in ah ta hong nei hi. Kainate Abelte hong piang panin ei dong a piang suak ahih manin tua pana suak khengkheng peuh pen mawh nei ciang beka hong tuat nawn loin Johan a lian 8:44 hong tun teh na pa uh dawimangpa ahi hi ciang hong tun. Mi khempeuh dawi hong ci ahi ve. Tua ahih cianga mihing khempeuh Pasian ta cih thadah dawi suak ta. Ahih cianga koi pan Pasian ta hihna zangah i hiam cih leh dena i sim Johan a lian 1:12, ama thu ngai-a Jesu uma a sang mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi. Tun Jesu Honpa le Topa i sante Pasian ta kisuak thei pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Galatia lian 4 a neu 7 ah note pen sila hi nawn loin Pasian tate na hi ta uh hi ci. Gensuk lai leng Late nambat 2 tang 7na, tunin ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi ci. A Pasian ngiat in ka ta hi cin na pa ka hi aw hong ci. Tua pen en i hamphat lam na thei lo bilbel in Hebru lian 1 a neu 5 in ah Pasian in vantung mite khat peuhpeuh kiangah ka ta na hi a na pa ka suak hi ci ngei lo hi ci se ve. A khiatna bang vantung mite ta kici loin tuni a hih lai-ah a tu nang le kei vantung mi ahi lote ta hong kici hi. A cihteh vantung mite sanga metzaw hamphazaw hi mawk ai ve. Halleluiah. Hong gen ning, vantung mite in mawhna a neih leh tu dong Pasian in kisik kik khuan hong lo. Nihna, vantung mite in gupkhiatna thugen khuan ngah lo. Thumna, vantung mite vantung gam i tun takteh Halleluiah chorus pi kisa ding. Vantung mite in sa ding, nang zong sa ding. Tua khit teh bang hong kisa ding? Sisan phatna la hong kisa ding. Sisan phatna la hong kisak teh vantung mite sak khuan kipia lo ding. Nang le kei in sisan phatna la sa ding. Amau sisan tawh kitan lo men sak khuan kipia lo ding. Tuate tatsa na hihna teci khatvei hong kilang lai ding hi zen ai ve. Halleluiah. I kam tawh teci pang ni, khut lamto ni. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thumvei na pulak ziazia dih le. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta. Khutbetna Topa pen sia cia ni. Dawimangpa pen na gei-ah a om lo dingin tuat kei o. A om hin tua na pulak takteh Pasian ta hing ci mawk ei, kei tawh kisai nawn kei ei, khagal lo nai ve. Halleluiah. Nihna, Johan a lian 3 a neu 16, a um mi khempeuh nuntak tawntungna pia hi. Ngai o. Piancil pan Malakhi kikal thuciam lui kici. Thuciam lui buppi sungah thaurara a tet, thaura a tet, nuntak tawntungna a kici limlim om lo. Late 133 sungah mihingte sanggam banin a tutkhop ciangin bangzah in etlawm ahi hiam? Tua lai munah nuntak tawntungna thupha pia hi ci. Tua zong thaura a tet a at lo, a siname a at ai ve. Tawntung nuntakna hi lo. Tua ciangah Adam kiangah leivui, tua leivui hu a muap, Adam hu a muap teh, tua mi in leitung nuntakna a nei mihing khat hong suak hi ci lel ai ve. Tawntung nuntakna nei ci lo ai ve. Leitung nuntakna nei ci ai ve. Tawntung nuntakna koi pan hong pai hiam ka cihnopna hi. Tua Adam tungah cia hu a kimuh tua in a kimuam pen bang hiam cileh ziu a tet. Leitung nuntakna tua na nak pen ai ve. Hin bei thei. Aia, tua leitung nuntakna pen tawntung nuntakna koi pan hong pai pah hiam cileh tua i sim. Pasian Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna dingin a Tapa neihsun hong pia hi. Jesu na upte nuntak tawntungna kingah ta hi. Halleluiah. Topa tung khat ven lungdamna pia leuleu ni. Tun Pasian ta na hihna, nuntak tawntungna na ngahna teci khat kisam inah, tua pen bang tawh kiciamteh hiam cihleh, dawimangpa mite pen Mangmuhna ah hoihtak ensuk lehang, 666 ah a tal ahi kei leh a banah kiciamteh hi. Tuate pen anti Khazih mi hinah dawimangpa mite ciaptehna in cheuhtung lung tawh kiciamteh hi. Israel mite bang tawh kiciamteh hiam cihleh, ka mite, ka mite Lai Siangtho sungah a cihleh ei hi lo. Ei pen a mite hi lo in ei Gentile te hi in, uat gen mahmah leng uite hong kici. Ei pen mi hi lo, Pasian nei lote hi in. Ka mite a cih pen Israel mite. Ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh hi ci. Israel mite Sabbath tawh kiciamteh. Dawimangpa mite 666 tawh kiciamteh. Tun nang le kei uite hong kici, Gentile mi hong kicite pen Jesu i upna hanga bang tawh hong ciamteh mawk hiam cihleh, Efesa 1:13. Lungdamna thu a manza in Jesu na up uh ciangin ama ta na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin Topan thupha ta hen. Na sungah Kha Siangtho om maw om lo guai? Sawltak a lian 19 en le hang, Paul in Efesa khuate kiangah Kha Siangtho na nei uh na, va ci ai ve. Tua dan mah a va cih leh, nei ung la ci lo, nei kei ung la ci lo. A om lam nangawn thei khang e, na ci lo. Tua leh na thumna uh koi dan hiam a cih leh, tuiphumpa Johan genna ciang hi ci. Amau na mawhna kisik unla tui kiphum ciang bek na thei in, tua ei kong gen pangpang Jesu Khazih gupna thu amau thei nai lo. Tua leh kei gen lungdamna thu um un ci. Paul in tua i gupkhiatna thu gen pen singlamteh tungah Jesu a sihna thu a gen takteh, a lu tungah khut nga in Kha Siangtho ngah uh a kamtuam a paupau hi ci ci cia se ve. Halleluiah. Korin masa lian 12 a neu 3 ah, mi khatpeuh a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci ngei lo ding hi ci. Roma lian 8:15 ah, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci. Khai le, Topa aw, Pa aw, Pasian aw khawng na cih theih pen nang enzen hi lo, nang silngo khuak hi lo, Kha Siangtho in hong cisak hi ci. Amen. Jesu pen tuma kum 2000 lai-a a si kei a ding hi ci-a na up ngamna pen na khuak hi lo, nang computer hi lo. Tua hanga mipil mahmahte tungah na ip thusim hih mihaite tungah na lah manin ka nuam hi, Topa Jesu in a cih pen. Siang gen leng, milian tampi tak, mipil min tak le, tampi tak leitungah ten Jesu tu dong a sang nai lo tam hi. Amaute tungah kipia lo ahih manin, ei nang le keite in Kha Siangtho in hong theisak ahih manin, Jesu pen Pa aw, Topa aw a cih ahih manin, na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho om takpi ahih cianga dah thei ahi ve. Tua ahih cianga Kha Siangtho in pen bang duh hiam cih leh, nang buhsih le aksate a duh hi zenzen lo inah, dena pahtawinate, thungetnate, tua kong sermonte pen nang duh hi loin na kha in duh ahi ve. Tua ka thugen phangphangte pen na khuak duh hi lo, na taksa duh hi lo, na taksa duh bel moh khawng a kiduh hi na, sa khawng laihpuai khawng cin nene ne lala dinah, daizin khawng nene mai dinginah, tua daileng kaihkaih zel dinginah, tua teng a nuam hinah. A yanga tua pen na kha duh hi lo, na kha duh taktak pen tua kong gen phangphang Pasian kammalte pen na kha duh. Na kha duhte an vak lete na kha hong hat ding, na kha hong hat leh na lungsim hong nuam ding, na lungsim hong nuam leh na pumpi hong dam ding, na pumpi hong dam leh tuisial kia na dawn zongah hong lim ding hi zen ai. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Tua teng khatvei hong zui suk ni ngei le. Tua teng bangci leng kingai ta guai. A umte ta, a umte nuntak tawntungna, a umte Kha Siangtho. Tuithang lam pah lo, lei lam pah lo, van lam bekbek hin zong a kisia thei lo ding gam teng ai ve. Mawtaw khawng si deka i deih kei hanga zang tektek, sia tektek hi lel ve. Zang tektek in to tektek cih bang thei lo ai ve. Lei lama nate i deih leh a beibei hin, van lama nate tua kong gente pen a kisia ngei lo ding Topan gam na neih tawntung dingah hong piak gam ahi hi. Halleluiah. Bang tawh kingai ta guai, upna, upna, upna hi. Nang lampang pan pah lo hi. Khat. Tun leilam hi leuleu. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak a um ta hi ve. Hong umte cih khong om nawn lo tua lai-ah. Kei hong itte ka hausak a ci pahin vanlam pah nawn lo pahin leilam zong pahpah hi ve. A nuai bang ci lai, a inn dimin neih le lam ka pia hi ci ve aw guai. Inn dimin neih le lam nei leng nang nop ve. Na inn kiu khat ah TV ciltang cia khat zong nuam tuam sa. Hoi. Na inn sungah neih le lam hong om phingpheng ding, computer khong kitung lipliap ding, laptop khong ai na. Keubawm khong kikhai ding hi lo ve. Lawi ki a sa na gaihsa khong suang nawn lo ding. Uite, ui pelete zong liat miauh ta. A ci nang thei nawn lo. Sorry ci ta. Tuate inn sungah neih le lam nei phingpheng ding, bizu hoih nono khong, computer, TV hoih khong ai na, a pek dide a gol. Ciaciate hi lo, a gol. Inn sungah neih le lamte kuate ngah ding ci ai ta? A itte cina. Carmel AG pawlpi khempeuhte ci zenzen lo. Halleluiah a ci thei khempeuh ci lo, a itte. Om ci ci a se ve. Amen. Paunak a lian 10, zen zen aw. Hosea lian 10 a neu 12 ah, khaituh bangin thuman tuh un. Kei nong itna hangun a piang thupha at un. I veka at hethat ding ci lo, vantung gam tung ding khempeuh in at ding ci lo, kei hong itna hangin at un. Halleluiah. Om lai. Late 91:14 pan simsuk leng, itna tawh hong bel ahih manin mun sangna mah ka koih ding hi. Itna tawh hong bel ahih manin amah honkhia in ka pahtawi ding a, itna tawh hong bel ahih manin nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding hi. Nuntak sau khawng mah thupha hi ei guai. Hing ngiungeu ding, sam khawng mah kang biakbiak ding mah thupha na hi ei. Amen. A hing suak ding hih lo hangin ah, tua hi ciangah kuate ngah ding? Kei hong itte. Tun i Lai Siangtho simna tung ta. Peter aw, kei nong it hiam? A dang khempeuhte hong it sang kei nong it hiam? Ci a dotna pen gunkuang tung pan a sap lai-a a dot hi lo. Gunkuang tung pana bel, he, na pa tawh, na ngen tawh, na gunkuang tawh nusia inla kei hong zui in. Hi phot. Kei nong it hia cihte kidong nai lo. Upna tawh Jesu kum 3, i Topa kum 3 zui hi. Kum 3 sung a zuih khit teh vantung kah nuam ta. Lei-ah nusia ding hi ta. Kepsak khat nei nuam hi ta. Tuate bang dotna piang pai ai ta. Nong upna Peter cih dotna pai nawn lo. Nong it hiam? A dangte zong hong it mah, tuate hong it sang nong na it zaw hiam? Mi nautangte tungah kidong hi lo hi cih theih ding kisam. Hua lai-a a paktat numeite, siahdongte khawngte lakah bel tuate kidong lo. Kepsak khat a neih nop pa tung bekah kidong ahi ve. Topa nong hopih ciat ta hen. Kem o, ho, kem o, Peter, ho, kem o, kem o. Kep khat neihsak nop pa tungah bang mi khawn pai ai ta? A dangten zong hong it mah, tuate hong it sang kei nong nak it zaw hiam? A cihte Peter zong in ah, tua itna pen LOVE, love sa ahih ciangah hong it mah ing ci ziau. Tua no leitung ki-itna niang phan hai khat peuh bek second hand bantawng khat kipiak pakna tawh itna teng dong keng. A hang om lo itna agape a dong ahi. A dong pan agape dong, a dong pan love tawh dong. Tua kisawt thum vei kidong tua hang ahi. A tawpna takte, hong it ing ei Topa, a cih takte, na laivuatna hong ci ei, ka tuute na kem o, kem o. Tunin hiah Halleluiah ci tek mah hang. Amen zong ci thei tek mah hang. Nekkhawm zong ne ciat mah hang. AG zong hi tek mah ni, tuiphum zong hi tek kha mah ni. Hehpihnaite vantung gam zong tung tek kha mah ni. Ahi hang kem o cih inn sungah neih leh lamte nate pen Jesu na inn sungah hong pau leh, hong pau nadingin hong it ing ei Topa cih laivuanna a ongte bek Topan kem o hong ci ding hi, i cihnopna hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua leh Jesu bang ci it ding? Hih khawng pen i pahtawi khit ciang ve, i lam khawng pen. Jesu na it taktak leh hih biakinn ah na kikhop loh hang deng ngam lo ding, hal ngam lo ding. Jesu a it taktak khat in Lai Siangtho a sim ngei kei leh sim lo bek lel ding a, dailen buk den na ngam lo ding. Pasian a it taktak khat in ah Pasian nasemte khat a huh zawh keh huh lo bek lel ding a, langpang ngei lo ding. Pasian a itte in Pasian tawh a kizomnate it ahi ve. Lawm ngai ngei lo kuamah om kei ni, ngai ngei tek hang, a hoih tawh, a hoih lo tawh. A lem lo tata ho, a hoih tata ho ngai zaw la. Zong pasal mel hoih lo tatate zi khawng hoih vial hi. Kuate pawl hoih pha lo se. Hoih ing cihna ven hi lo e. Takpi ei. A pasal dak heihai in, kam ka heihai in, a zina hoih lua ci khawm dei maw. Pa maisia na nga dia ci kei a maw. Lawm ngai ngei lo kuamah khang ngai ngei tek mang. Lawm ngai taktak le hang maw. I lawm ngaihte bek kingai lo inah. I lawm ngaihte tawh kizomte zong i lungsim khatah om ai. Na ci uh na. A ui bang uh gawng lua kisa a, hi tengah sangsia kei a kawng kikhu bang, kawl lukhu bang kikhai thei. Na ui uh bel a ci hoihte hi. Ci bang. A ui hoih sai lo mah, hua lai-a khat om lai cianga. Hua lai-a kuang sau sawp te ne. A pi bang uh teek lua kisa, sumkuang den pek bang kei ta leh. Pi, nang bel na dam lai mawk ci ei. Ci bang ang ina. A pi uh hi dihdih den hua khawng khat ah e. Na ci uh na. A keu bawm nangawn hoih pong hi vaw. Tua pen kei a gen ngam hi peuh le ling a tua dan e. Lawm na ngaih leh a kizomte nahte i it mah banga Pasian a it taktakten Pasian nasemte a it loh phamawh. Biakinn a it loh phamawh. I pasate a it loh phamawh. Halleluiah. Tua leh bangci ding Jesu i it leh. A gamla pen tai tawh kiteh ahi ve. A sanna pen pi tawh kiteh. A gihna pen boxing tum khawng pen pong tawh kiteh. Itna pen tai khawng tawh kiteh lo, piakkhiatna tawh kiteh ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Topa Jesu leitungah a vak lai-a Lazarus te unau bangin an na vak kei. Martha le Mary bang kitolh lawh kei. A khe khawngah khitui tawh, a sam khawng tawh na nulsak khawng, sathau manpha an na buak khawng om kei. Tun Jesu mut mita hong vak nawn lo ahih cianga, tunin khamangthang na vei cih khawng pen Pasian na itna. Cimawh gentheite khawng, hua lai-a meigong tagahte tunga khuadam khat khualumsak thei, gilkial khat gilvahsak thei a, kei ka gilvah peuh le pha zo ci-a om kei hi nawn lo ta, Pasian tate pen. Gilvah peuh le pha zo pen vokpi nasep hi na, amau nene in a thathan, thunthun in thathan, ihmuhmuh in guangguang in a tawh lengleng in a golte kigo. Man nei zo lai kigo thei, ei la kigo thei lo. Tua hi cianga kei ka gil a vah nak le pha zo cih pen bel vokpi a sen hi. Ei vok sen ut sam lo hi manin Pasian tate hi manin a, mi khat a dinga a nungta hi ding hiang cih nopna hi ei guai. Khutbetna tawh kipsak sin uh le. Halleluiah. Hia lai-a i siate mai pum khat, gual khat hi pum khat na puak a, aktui tang khat na puak pen Pasian na itna hi cih Lai Siangtho hong gen hi ai ve. Tun Lai Siangtho in a namnam a hong gen ai ve. Late 128 a pat pan a tawp dong en suk leng, Topa a zahtakte hih bang danin thupha kipia ding ci. Bangci piak ding? A khut tawh a sep thaman ne ding. Tua bel tua i sep in ne mah kei ding maw kici kha thei in, sem a ne kha lo tam lua hi. Sem lo a ne lo bel vai veng zaw ai ve. Sem kei. Na sum khempeuh singkuang sungah tun hang nang a ding cih tichia nai lo. Na tanu na tapa khat in hua lai-a khat va taih pai leh lengkhia ding tai ve. Na sum nei teng na cina le hiah ban a khol ding, ban taktak a khol ding. Kitho thei lo ding. Na tho kik nop le hiah khol le teh kitho thei. Sunsun le teng san hi mem dingin kha khat khit teh tempa tawh at lecin a nai-a kitho. Billy Graham in na neihsa taktak pen dailen buka na koih na gaihsa teng nang a hi, a om pai lai dingte kitel nai lo hi ci. Tua ahih cianga na khut tawh na sep thaman na ne ding hi. Na sem kei a na nek khak pen Lai Siangtho in thupha ci ahi ve. Halleluiah. A nihna, na lungdam mahmah in na mavang ding hi. Kuate? Topa zahtakte. Thumna, na inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding. A khiatna baita, ta nei teltal ding. Tua bel hoh thupha ngah bilbel ang hi na. Khasial a nauap den kei. I siapa a nauapna a gawl heu kei ta. Topa thupha. Ta neite bek thupha hi lo lai, a tate pen bangci, olive no dawng bang thinthen ding. Pong nga nga, pong guk guk pha ding, pak le la ding, gol le la ding. Ei a teng suak le khut dawh cia kha. Pai sim mai dia bai. Vaimim kung cia kha dong leng khe ngeu. Tua ci lo ding cia ve. Olive no dawng bang ding. Kuate tate? A zahtakte ta cia ve. Halleluiah. Olive no dawng i cihte pen bang ai ta? USA khawng pan ang hopih din pah. Tulaitak Cambodia bel lem kei inah, hua LTC vengah palian a cihte nah teng 50 na la vo. Tate olive no dawng ai ve. En daily thong ang pai o. Tate olive no dawng. Lai lo khua tawh kilawn khia ing e. Olive no dawng. Ka cycle a duka leng khia e. Olive no dawng lo. Kei Khalkha om ing ei, tulaitak bel tua pi ngei hi lamah kei a lian pen hing inah. Ci hang. Oh, hi ei, a Tuithang sang vai khat hong vaihawm o. A tuate, nih vei khong kui le piang ai. Amen. Tua banga Topa na zahtak le na tate tua bang dana hong piang ding. Kawm tum thei khat ciang bek hong leng khe lo ding a. Phone sum ngen thei ciang lel khat. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngen ngen le kumpi suak loin humpi suak a ding a. Na tanute khong thupha sang ding. Mawk gaigai thapai lo ding. Suak suak pong maw. A lawmpa ding la om thei lo, tung thengthang den kei ding. Vaisa lua. Tuate olive no dawng lo. Nui kei vo, a man pian ai ve. Tua cianga Topa a zahtakte tate olive no dawng bang ding. Ma khoih khong zong na neih ding uh thupi ai ve. Hong kitom den kei khong bang de tua. Hina 125 hoih ngel ve, ka makpa na zat tawm di ciang leisak hi vaw. Ta kha a nuam ai ve. Ei pasalte zong maw. Ka sungpa JCB hawl hi veng aw. Khawng a tua nuam in. Ka tupe ka kawm leng pe kei vaw. Khawng a nawng kai. Tua cianga olive no dawng a bang ding a Topan thupha pia ta hen. Hei! Kuate ngah ding? Topa a zahtakte. Om lailai. Late 34 tang 7na. Kawmtung khawngah i suan pha mahmah mun tua Lai Siangtho mun ahi ve. Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphualsa ta cing ding hi. Ka lai nang nop lel lo dia. Tahan khawng thau a gingin hang phamawh lo vantung mite in cing. Tua pen a Lai Siangtho computer tawh print khia dingin na kawm dima na suan mana hong cing ding hi loin, tua Lai Siangtho na tungah a tankhiat teng cing ding ahi. Amen. Lai Siangtho cih nang tung pan tangkhia ding. Tua hi mawk ahi ve. Ko 98, 99, ko TBA gam revival khua 90 khawng khat hi na. Mi kiteng in ah kei pa kha kum nih pai kai ve. A kum nihna kum hi ci ngel ing, ka khawlna ding uh lawibual hi na. Ei i pianthak tung hin hun zang nuam lua kisilum dek hi na. Lawibual a hun zang ding cin study bawl kei, laidal bang om neunau kei. Tuntak le lawmten zanvak kuan ahih cianga kikhawm dah nin zanvak vak hong ci hithiat nak he lua. Hun zang kha lo. Inn gol ngemngam khatah ka lut phei leh pite khat amah kia bek na om. A ta a tute teng Zangkong lam lal khin. Amah khanglui mi ahih cianga lal nuam lo. Mah kiam. Kiam. Inn lusia thu kingen hin, a inn tul nai-a thu kingen tai cia, kigim lo tai cia. Pai, pai, pi, thu ngen pan ni. Ka cih leh, khol dio sia, ka inn uh zan teging den kei in ah lau lua ing. Ci, sikha dan dawi hawlkhiat ding dan na hi e. Kei zong aw hi mawk maw cin, kei hong ka pianthak tu ai cia ka Lai Siangtho man pah lian. Koi lamah a ginna koi lamah ia ci pah lian. Del dia ci pah lian. Amah zong hong um lua, hong muang lua ciangah hi lam teng, hi lam teng, hi lam teng ci. Na pau kei, kei man supak dih ni ngei ci sa. Kei sang zong ka Lai Siangtho muang zaw deuh ka hih ciangah ka Lai Siangtho masa sak e cian set dan ah. Het, het, het. Hawlkhia ziahziah ka nu ta ua, hawlkhia mang. Kei hong mi phiu la, kawm tungah a gol bembam a, Topa a zahtakte kimah vantung mite in cing. Na mu hia? A kammal. Ging nawn lo ding. Cia sang. A zingte tua lai-ah ka pai nading khat om in kei masa ka lawmteng ka nungah hong pai. Innka ciang aman hong nohsiat dingah hong dawn pei. Kei hong bangci pi, hong ging lai na. Ka deih dana bel. Hoih pah lian ei ging nawn kei hong ci leh lawmte kia tawm kici a nuam e. Ka vatsak pak hi ven. A ci na. Tawm pak hi nga. Hong ging lai na ka ci leh. Ging tete kei sia ci maw. Na nget ma sang ging zaw. Muk pil maw. Topa a zahtakte kimah vantung mite in cin a Lai Siangtho zong man mahmah ve aw. A kammal zong hi takpi ve. Cing lo. Tua zahtakte a vantung mite giahphualsa ta cing cih. Zahtak cih a kammal na tung pan, i tung pan tangkhia leh hong cing ding. Topa zahtak i cih kuate? Kun ngaungau kei zong hi khol lo. Awng auau zong hi khol lo. Paunak a lian 3 a neu 9. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tuate hong cing ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Piakkhiatna pen Topa zahtakna na hi mawk ahi ve. Tulaitak Khalkha panin a lian pen khat hi lai-ah minister khat hong pai mawk leh ei Tuithangten uino khat gawh ding cih bang kilawm sam lo ahi. Akgul hik vei khat gawh ding cih bang thei sam lo. Zahtak cih takte a bawng khat zong hi ve, sakhia tawi thei ding khat zong hi ve. Zanpuan zong pen a om phei khat, nau tawdap peuh phah phei cih bang hi thei lo ding, blanket khat hong hi ve. Zahtak cih pen a gahkhia om ahi ve. Tua ahih manin zahtak cih kammalte tunin Lai Siangtho sungahte hong tun nading. Na tate awlim lo dawng bang ding a zahtakte, suan le khakte a khut tawh a sep thaman ne ding. Bangteng hi lai, vantung mite in cing ding. Tuate i ngah nop leh na neihsa tawh Topa zahtak in. Kei ka gen dan tua dan hi ei guai. Lai Siangtho tungtawn hi. Halleluiah. Ei, Topan pian ci ei, a vom milmil khan mu ngei cihte pawl hi lo. Lai Siangtho tungtawn hin kisuang lo taka kammal bulphuh kong gen ahi ve. Gen khial lo ding. Tua ciang dente hong ka khawl takte ka gen khial hong a om leh hong maisak un cih ken hong zang lo ding. Gen khial lo dinga ka ki-ap hi mawk ahi. Tua bang khawngte zong thu hong gen leh um lo ding. A gen khial dan dingte thu gen um lo ding. Gen khial lo dinga ki-ap ding mawk ahi. Study Lai Siangtho kammal hi mawk ahi. Halleluiah. Khai le, tua ciang en pen a limlimah Pasian zia pen ei lampang pana le ama lampang pana dinga tua telkhial kha. Thupha kong honna tawh tangla dingin tua va hong phaksa va hong din va thoh ding sakhaina. Pasian in pen ei cihtakna lamlamah hong na pianna na hi lel ngei lai vei tel taktakte. A taktak tuitawi numeinu bang nuntak tawntungna tuipi ahi ve. Tuitawi in na pai nawn lohna dingin cin nuntak tawntungna tuipi a. Samaria khua bangah Jesu a tam ngei lo, a nawk nop ngei lo lai munah zan nih tam lai, ni nih tam lai. Bang hang? Tui pia nuam ahih cianga numei aw tui hong suah in, tui pia nuam pan tui hong suah in ci mawk ahi ve. Abraham kiangah vantung lamento aw, aksi na mu hia? Mu mah, a tamna tam mah, ta tampi suan le khak hong pia ding ci napi in, a vana aksi zah ta pia ding pan Isak bekbek piang pana na tapa Isak tong bian ci ta thong. Ahi tong bian a go lum leng kitek ta koi lam ta hauh theih ding. Ta pia nuam pan ta hong pia in. Tui pia nuam pan na tui hong suah in. Om ai ve, Pasian zia i thulu. Zarephath khua meigongnu kiangah Elijah va pai. Na an hong pia in ci mawk. Sathau themkhat le an neu themkhat om inah, khuanawla a nu ta ua singkang kuai-a na om uh inah, Bawi, i nek khit teh bei ta ding, hih teng i nek khit teh a si ding hi ta ngei, ci-a a nu ta ua singkang kuai-a om pen, na an hong pia vo, ci ta tho. Tua Elijah guai, tuithangah hong pai henla, balpi pum khat hong ngen leh, a balpi it kei ni cin, sangkhial ding hi ci. Kamsang man lo, cingel ding lai. Hih lai-ah a tangthu omsa ahi man hi in, i theihsa ahi man in, a taktak mi si dinga meigong tagahte om kim lai, mi an ngen ci bang peuhmah Pasian mi zat hi lo hi, i ci ngel mah ke. A hiang Pasian zia na hi mawk. Bang hang? A kitawh, a kitalawi ngei lo ding sathau le an nel muhsak ahih cianga an pia nuam pan na an hong pia in hi mawk ahi ve. I sumpi donna la khat ei phuah lah hi kei e, khel theih luat lah om ken cia. Meigong nu sathau um sung sathau sawh khat zong om lo kici ngel hi cih kai ve. Man lo. A om ahi ve, a tam lo bek. Sathau sawh khat bek mah om cih kha lel lem ahi. A hiang ei phuah hi kei na, a thu ka genna hi. Sathau sawh khat zong om lo hi lo. Om. Hih lai-ah an nel le sathau them khat om hi, ka nek khit uh ciangah si ding hi ung. Hi kei, an hong pia un. An pia nuam pan an ngen, tui pia nuam pan tui ngen, ta pia nuam pan ta ngen. Pasian in nang tungah kalh khawng hong neih pian le piak nop hong nei hi cih na theih ding kisam a. Bangmah hong kikalh mel kei lo, hong kipia mel lo ding pongman nuntakna mah hi zel. April kha vaimim tuh, August kha te la, October kha te be cih nan paipai ding. A thak bangmah om lo ding. Hakkol mah bawl phapha ding. Tua hi ciangah tuni-in ah a piak nopna lamlamah Topa a na kalhna na hi zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. En bel khat veivei a zu khan teitei in ah, innkuan kithukim loh khawngah piak bel man nei khol lo ahih ciangah, piakkhiatna taktak i kithukimna vo la lehang kipia baih kei ven cia. Kei bang tun zing ciang ka om ding, ngen nungah ka om ding haksa lua. Ka biakinn building tawh kisai lah kei direct thang koih uh ahih cianga, sum omsa teng bang cih ding, hong tung lai dingte bang cih ding, kum la cing ding hi ta. An vak ding ka cih leh a thukim tawh a thukim lo tawh om kei ta. Thukimna la lehang nate a piang ding hi nawn lo mawk ahi ve. Tua ciangah hih lai-ah en lehang bang ci ta. A tapa a piak ding pen siang gen leng it mahmah, Abraham in a ta a piak pen it mahmah bek hi guai. It mahmahte mah a deih i Topa hi ve. Halleluiah. Isak a piak toh lai-a a man nading thei lo a hawl toh uh cih bang hi lo in a, it lua zong a hoih lua hi ve. No bel na tapa bang na man ngei loh ding teng khat uh i mai-ah hong khuk dinsak in. Topa in a det bangbang a zat dingin a thu ngetsak in peh ci bang. Nang zong na zat thei lo, Topa in a bang a mang de tua. Kei lan zong la nuam lo khat. Zu nek nadinga inn sung van gu thei lel khat. Gospel teng tanga pong maw. Topa in a deih bangbangin zang he. Na cih nading na theih lo mana Topa a ap pong mawk in. Pil pian siam pian le la ap lo ding na hi ve. Tua hin ei zong man pha lo. Tua ciangah Isak pen it mahmah a piak pen Topa lungdam ahi ve. Na it mahmah mah piak pen a thupi ahi ve. Halleluiah. Ei bel 50 lai dal khat khong kesuk lang. Amah a 50 lai dal khat zong lungleng sung mahmah sa kesuk. Sawt hum luai ciang ang zui to langlang lai. Ko Tuiphumte la bang sumpi donna la thu naupang kei ve. Leitung khempeuh. Asia tai zong hawm thawh kai ve ua. A Chianpi ne zong neu lua. Leitung khempeuh. Pia thei leng leitung khempeuh piak sawm i sumpi khiat ding zong mu nai lo. Tua hi zen inah Manipur lamte bang a sum uh lui pha deuh lai e. A lui hi lo a kisia hi mai. Hih lam pek nih lai kitat, hih lam pek khat lai kitat. Peh mawk. A sangte zong a lungmang kei. Hih bangzah hi ding, a kigawm pek thum ai kei ding. Kumpite in pek thum lai bawl nai lo. Amau na peh vial in pek thum. Ba na tuan leng kingah hi vial ai. Tua hi ciangah tuni-in nang lampang pana hihna lam. Ruth bang a hnawmpipa zi suak ai ve, Boaz i zi suak. Meigong khat hi. An salpi ngaknu bang hang suak ai ta? An sang kiah tawm ci ai ve. An sang kiah tawm cih takte kawbia tawh luak ci bang thei lo ai ve. Buhphal hi ci a sawm bang a lumlet khit takte tang khat ei, halleluiah, ta lumlet kei. Ni tha a buhphal teng a lumlet khit takte tang 20 khawng ngah pan. A tanga tawm ciauciau nu vantung pan Pasian in mu ahih manin a na citak nu pen a salpi ngakah koih hi cih kithei ai ve. Halleluiah. Suma citakte sumah, gantu ganta citakte gantu ganta ah na hihna lamlamah thupha hong pia na na hi in. Pasian pen hehpihna thu i gente ei lungtang bang a nei lo Pasian hi. Mawh pipi hong it hi. Ahi hang thupha lai-ah, leitung vai-ah thupha lai-ah pen nang a dandan nei. Kei hong itte ka it a, Paunak 8:21. A khiatna bang a it lote it lo. Kei hong pahtawite ka pahtawi hi. A pahtawi lote hamtang pahtawi lo. Thupha pen nang i hihna lamlamah hong pia i Topa ahi ve. Halleluiah. Amen. Tu zingsang in ah Solomon thukhenna pen Pasian thukhenna dingin gen leng ut ing. A hang in ah Solomon pilna pen Pasian piak hi a, sin cianga theih pilna hi lo. Ama i parami Pasian piak ngiat pilna hi in. Tun nupite bang thu i nget takteh, ka tanu ka tapa lai a pil nadingin thu ngetsak un hong ci ziau leute vai veng ziau ai ve. Ai no bel tua ci nuam loin Solomon pil bangin a pil nadingin ci deldal sena. Solomon pil banga pil nadinga thunget khuan om lo hi e. Om ngiat lo. Na nget le zong hai zaw lai ding, ngen kha lo ding. Kumpi Masate a lian 3 hoih tak en lehang, nangma nang khit kuamah a kipia nawn lo ding pilna kong pia hi ci ai ve. Nangma ah zong nang a dan kuamah om nawn lo ding. Nang khit ah zong nang a dan kuamah kipia nawn lo ding. Pilna le hauhna le khansauna kong pia hi. Pilna kong pia hi. Tua ciangah Solomon pilna pen tua dana pilna dia thunget khuan om lo hi in, Pasian piak special grace en theih loh pilna ahi ve. Ai na. Tua ciangah ama thukhenna pen Pasian pilna, aite thukhenna Pasian thukhenna banga lapah ding. Numei paktat nih, a gina lo nih lumkhawm un, ta khat tuak nei un a pa kithei lo mah hi leng ai ve. Tua le amah bel kizawl bilbel, a tangthu a mai aw in lumkhawm. Khat in ah lup, khat bel hoih taka lum zitzet, khat bel lup sia. Numei lup sia vanglak zong vaisa mahmah ai ve. Sumbuk van nengneng khong dawk kei in thopuan sithuai mahmah ai ve. A nikbawk khong a kam in huto. Nak zo lo ciangah sikha nong meng peh ci bangmah. Sikha hi lo, hoihtak lum khinkhian. A tawk hoih kam khong a to velval mawk uh hi na. Kam tuam pau khong ging thei lai ai. Khatnu hoih taka lum, khatnu lup sia, a ta det lum kha. A ta det lum khan si. A si takteh a khanlawhte a ta et le na si. Ka ta si ei cin ka kap ning ci lo. A si deih keng e ci ziau. Ta bel deih bilbel, a si a deih lo hi bekin. A lawmnu tahing dom kingkengin la-in ama ta si a lawmnu angah koih vivet. Lawmnu khang lo. Hi kei ai lai zang kei e. A ci le. Hi kei ai ve le. A ci le. Mamaute hi kei a hi, kei a hi ci kei. A nei lo a si a sutnu bangin a, mangmaute kei a en ve, a talkolh dan bang papa va sun ve ci kei. Mangmaute kei a upapa sun ve. Mangmau ci kei a inntekpa sun hi ei ci kei. Tua kitu kei maw. A nei khat om in a nei kithei lo. Aite kumpipa kiang hong tung. A ta nei lo zaw nu, a zuaukhem nu zaw bang hong tung masa zaw zen hi ci ve kei Lai Siangtho ah. Tua bang niau pian tihteih zen a. Tan bang gap piang lengleng in muk bang pan pian sihseh zen a. Neu pian sipsep zen a. Numei neu sipsepte zong bek khan mahmah nang in a. Ding pian sihseh zen, neu tihteih pian zang. En ni ve, kumpipa, Eno, kei ta pen maw, hong sin maw, sei, sei, ci kei. Ong zalzal kei. En dih ve, a hah dan zong, a zo phuah dan. En a tu bang, hen, ta ta sa, sei, ci kei. A kam ci ta mai cia ong zalzal kei. A ta nei taktak nu pen bel a thuman zawk hanga a kam limlim cidam lo ahih cianga, nang hi nang ta hi na le cia a dot le, amah bel a kam cidam lo. Kei ta hi na, zana na laksak pongmawk hi na. Hai vaisa kai ve pongmawk ei a pipi peuh la pongmawk. Cia amah taw ta lo a. A ta ya tu ci thugen dan zang thei se lo. Hih pen kei a hi na, nai tua zang laksak hi ci khawngte amah pau thei se hai le lai cia. Hai vai lua, tu zana peuh na la pongmawk. Ei a pipi. A tan, a thuman lo nu, a sut pen pen. E maw, a lak dan maw, na sa sa, sei. A cih kei leh. Kumpipa zong, kumpipa ai ta teuh ta zong a, tua amau lawm ta lup khop lah, dailu ci om lo, phi tum om peuhmah lo. A ni vuat, a ni kalak a, a vuakat kipia thei lo ai ciang a. Nang ta maw? Hi mah. Nang ta maw? Hi mah. Aw, na ta tuak dan uh ai ve maw? La hawm vo. Ci liang. Namsau hong la dih vua leh, na bungbu khai vo. Galkapten bungbu khai ta. Namsau la vo. Nang ta maw? La hawm vo. Khat, nih, a cih leh, a thuman lo pen in, hei, man lua, sa suk, va suk, sei, man lua. Awng zalzal. Tua leh, a ta nei taktak pen in, kumpipa, na kholo, na kholo, na kholo. A man tang zaw hen uh. A man tang zaw hen. A sih sang a man tang zaw hen. A cihte kumpipan, aw, a nei kithei ta e. Sa suk, sa suk, a ci lawm, a awng zalzal nang bel na zuau hi na. A man tang zaw hen, a sih sang a man tang zaw hen ci, a sih ding a phal lo nu pen ama ta. Ahi lam thei ahi cia kipia kik hi. Halleluiah. Ngaihsut ding thusim lianpi khat om. Ama ta ahi manin a ngaina. Ngaihsun vo. Ama ta ahi mah a ngah zo lo a kumpipa kiang a tung. Ama ta mah ngah zo lo. Cik tengah ama amah a piak ngam tengah ahi. Ama amah a piak teh a ngah. Topan hong hopih ciat ta hen. Singlamteh tungah Abraham thupha kuam bang ih luahta, dawimangpan hong selsak, hong pingpei laitakin, hamsiat singkhuam tung to Jesu'n hong sepsak zo, gupna bukim ei tan ciat hong pia, Abraham thupha, minam lianin kong bawl ding, gantu ganta thupha kong pia ding, a hau a lianin kong bawl ding hi, khuapi sungah thupha ngen kong bawl ding hi ci, Abraham tungah thupha a ciam teng pen singlamteh hangin tunin eite in i thoh thei ta hi. Halleluiah. Galatia lian 3 hi. Ahi a, Abraham thupha a thu in i thoh thei ta a, a thu in zong i ngah a va nang tung lo. Ahi na, a thu a ngah, thupha ngah, Abraham thupha ngahte i hi a, a va nang tung thei lo. Cikte a va nang tung ding, ei amah i piakte hong tung ding. Amen. I Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah, Mate lian 7 a neu 7 pen khekhial pian i ve. Zong, ngen un, a ngenten ngah ding. Zong un, a zongten mu ding. Kongkhak kiu un, a kiute kong kihon ding. Ko kiang bangah a huam thungenten tua zang nuam mah me, pulpit bang len pian kemkam ve na. Ngen un, zong un, kongkhak kiu un. Ngen un na cih takteh, na deih bangbang buhsih le haksa nikten puansilh, motorcycle, vanleng khawng nget ding a gen hi kei. Na tate un aktui hong ngen le kuan mom mai pia ding, ngasa hong ngen le kuan gul pia ding. A ngente tung Kha Siangtho kipia ding hi. Mawtaw khawng hi lo. Zong un, dan mei tawh thupha zawn ding hi lo. Mate lian 6, a gam le a dikna kei Jesu nambat khat hong zong masa un. Piangthak phot un. Kiu un. Thupha kongkhak i khut tawh va kiu phak dingin hong kihongkhia dingin i deih khempeuh hong lengkhia lailai ding hi lo. Malakhi a lian 3 a neu 9, 10, sawm a khat tawh vantung thupha kongkhakte hongin kong piak theihna dingin sawm a khat tawh hong kiu to un. en a zong un le a ngen un bel zo bilben a kiu pen kiu nawn lo ih ciang kihon lo. Tua ih ciangah tunin hih kammalte tawh a nungta to dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh kei zong hong mawk hanthot nong sak khak uh leh ka hih theih tana a kalsuan. 2019 kumthak nizan hun zang dinga siate nong pia cia dingto vat. Pawlpi meeting om lopi, biakinn upna kamciam bawl ding ci thong. Topa min tawh sem vat in. Sawlna ngah ka hih cianga ka siate kiang uah ballpen la laidal tawh na kiging vo. Kigingsak. Ciamteh teng 100 kim khawng khat ngah, kei zong tua teng 10. Ngen nung a tuat tawh bel teng 10 cih bel ei a dia tam mahmah ahi. Tun zong tam veve. Pasian in tua kum aw sing paisak zenzen, paisak kei leng bang cih peuhmah ding. Ei khawnga, ei ot khawnga love gift te la tua za lem lo ahi cia. Teng 10. Koi ci ci. Australia ka tun ciangah ka siapa uh sum khak pah. Ka sawm a khat teng 10 khak ing ei ci. Teng 10 ka khak hang, teng 10 khak cih takte teng 100 nei le kilawm ei ve maw? Aw si suma tua lai-a ka khut sungah 4000 khawng bek om. Ahi hang a teng 10 a khe nuam pongpong. 1000 khak leng teng 10 ahih ciangah kei hong tua khak. 10 cing nai lopi a khak. Ka tunte biakinn upna kamciam pia. Tua zong kisik kikin Salom Thang nu saw ai ve guai. A sawm a khat hih biakinn upna kamciam pia khol ngawn, teng 10 pia ngawn hi teh, i sawm a khat bel kul nawn khol dia, teng 10 lut khin ngawn hi ven ka cih leh. Tua piakkhiatna bel a tuam ven ci, sawm a khat a tuam ai kei mawng ci bilbel in. Tua ciak kio pia kik. Teng 20. A kik teh biakinn upna kamciam bawl leuleu. Teng 10 ka khap ai teh cin khan inah teng 10 le teng 1. Nungkuma pia zo leuleu. Ka sawm a khat mah tawh teng 10 Topan hong pia zosak. Tukum kum thak ni zan cianga kum khat teng 1 ta ka khan ahih cianga teng 10 le teng 3 khawng hi ta ve maw? Khan leuleu. Tua bel pia nai lo. Kum cin ma piak zawh dinga thu ka nget. Kei zong ahi thei tana Pasian hehpihna tawh kalsuan. Pasian inah na kam bek tawh awng lala kenla hong ci inah, nunga COVID-19 sunga biakinn hong kikhak takteh loudspeaker thum thuain biak khua sunga zingsang nai 4 le a langpan nai 6 ciang ka pa taua Salom tawh zingsang phalbi lam zong hi pianin baih lo, meiset nu awng to, thu gen. Datsi bang amah le amah hong kisik, Topa le mipite tung pan hong kisik ahih cia khawl bang teng val kei. Ka pawlpite bangin taubel khap sawm le khap nih khat letsonga hong pia hi ve. Hong hawh leu cin uisa huan na le hang. Ken a bel hong si leng. Uisa duh pian ngai ciang. Siapan zong uisa na de thei hiam ciang dongdong ta. Hih dotna pen phamawh lo hi a kici ta. Na mawhna mai thei ding hi. Uisa vai hi ci phot ni na. Tua le. Nang khuadangah zong, mundangah zong awng awng naite na leitangah gupna thu nang kam tawh gen inla, nang le nang kisukhia in hong ci ahih cianga Topa aw ka zak takte kei zong ka zungbulh khat suahkhia. Awsi pan ka tun cianga Yangkong seng nan daw ka lei hi na, teng 7 lehlang. Tu hin le bel teng 10 val man di. Tua pia, ka nai teng 1 lehlanga ka lei, ka bulh loh tua pia. Upate samin thu ngensakin, fan zong dingin ken thu, ken speaker sem ding hing ci. Tua thu a ha kihi ci koih, a fan la kizon beh lo. Pawlpi sunga nupi la khat hong si dihdih ven cin, upate na mipi kikaikhawm lo ding a ci hang, sihmun hong kitelsiam aite nang hun hong zang inla, khulsei in hi ni cin. Tua lai-a khulsei bawl. Kiamna banga kiak kikap kei ahih cianga a misi ka hi zaw hiam, a Kha Siangtho lawnkhak hi zaw hiam kitel lo. Phamawh kei, kap aite simsuk. A misi di kei khawng tuk leulau ke. A ni hau, a ni hau vui khawm pah dia bai a. A zing ciang han dal hi na. EBC upate khat ka gei ang tu ina, ina lenggang sim in hong ci, kei hong va pai. Zana na gen teng khatvei tentan hong pia lecin, kei zong pau vuan nuam ing hong ci. Kei zong a manlang pawl ka cia, bangzah pavuan ding na ka cih leh, 50,000 pavuan ding hong ci, eh, hoih ei ci. Ka tute khat in ah, kei teng khat hong pavuan ding ei, hong ci leuleu. Ka khua uh ah fund ka zon to leh, inn 100 le inn 60 khawng pha mialmial hi ve ung in. A kim a bel pai lo, inn 60 bek pai. Teng 60 khawng ngah. Gamdang pan ah ka tute hong khak teng tawh 60 le cih khawng khat, teng 60 le cih khawng khat ngah in ah. Tentan kah an hong ne setset, sazian a zingsang tung pan ah a kah ngiat mi 450. Thungen gospel teng tawh, an huan teng tawh mi 500 in nek giat a gai siset uh. Ngen nungte le ngen nungte tentan kipi a 450 hong kah bel angtang kisa lel kai ve. Halleluiah. Tua hi in, tua teng tawh gupkhiatna mi tui kiphum pen sawm le bangzah hiam aw khat hi in ah, Pasian in lawhcinna hong pia in. Guai, Pasian in pen hong piak cih hong kalh nak leh a lamdang a hong thuk het lo. Zungbulh ka piak pen Cikhak kem ka bawl uh leh hun man ciangah nupi khat ka gei-ah kapkap kei ahi. A bang hi dia ka cih leh, sia aw, kei ka lawmpa pen zakhai taihpuai lai-a a si hi in palik bu ahi. Ka lawmpa in ah zungbulh khat a hong leisak hi in ah, kei gospel pai leng kuamah piangthak kente, kei mai zong kuamah hong kikhawm khol ken ci in ah, hih ka zungbulh na na tang in, nang gupna thu gen nai teh hong ci in ah, zungbulh ka piak pen zungbulh mah hong pia in, a nopna khat om ahi ve. A khatna ah khang kei ci lai. Hoi! Hoi! Tua hi. Halleluiah. Cih bang dan a Pasian in kei zong hong kisinsak in. Dalkhai kem ka bawl lai bang ua lawhcing lo lua kisa. Guai, lawhcing kei vang lak leng peuh hong kimu dah mai ua. I an kam lim sawnsawn lai. I gil khialkhial kei. Lawhcing kei leng an kiduhduh kei ai ve. Tun kei hi tengah an huanten hong piak ding uh a dim a dim kei. Kine zo lo hi zaw in ah. Lawhcin lohnate an duh kei kai ve. A tua teng tawh kikai, upa teng fellowship kaikhawm in ah, kem bawl ding, hih bang peuhmah tawh om thei lo ding ka cih leh palangta hong dingto in, ken bawngtal khat hong ci, a dang papi teng in buhum ci, buhum hong kamciam uh leh a kigawm vua bung 15, buhum bung 15 le bawngtal khat ngahkhia. Nusia, kei lam ka lam pai, kha 6 bang zekai. Ka ciahsuk cianga, Cikhaten tua lai-a kha khat 6,000 tawh hong len ahi ve. Kum khat khasum thosuk lian, ka ipta puasuk litlet leng khesuk. Na kem bawl ding mi bangzah hia ka cih leh, mi bel na lim ngah lo kei uh ahi ve. Kem ka bawlna lakah zong tam pen la kician pen mi 240, numei 40, pasal 200. A gol tingteng na na hi. Tua leh i an nek ding koi dan ka cih leh, nunga na gen bawngtal le buhum bung 15 ka la tua, zingsang khatah kawk leng bei dih ta. Mi za. Kei zong tua lai-a Full Gospel om nai loin AG te biakinn a gol pen ahi ve. Tua khualai zanga, tua lai-a khuazang kaikhawm, piakkhiatna hong ding, piakhiasak mang ding, tuate kem bawl ding. Pian hong dim ding hi ci ding. Singphung a hei kikoih ta hi ci ding. A khiatna bang na piak keng kiphuk ding hi. Na kiphasak leng kiekkham thei lai ding hi. Mi hanthawn dinga ka din toh leh Pasian in hong ho, Kha Siangtho in hong hopih in ah, nang piakhia masa in hong ci mawk. Nei keng ei Topa ka cih ding lah ka inn uh muanhuai lo in ah, ci pek tawh ki-um pawlkhat ka zin tun nau pen ka sum Cikhate hong letna kha khat 6,000, kum kha 11 ni a, hih sungah om litlet ai ve. Om kei Topa ci leng, hih a om ing ei a hong ci ding na. Kei hong sawl o a ci ding hi na. Om kei a ci ding te lah om. Phal bel phal het keng ei. It cihtak ki-it le lai ve. It pipi piak pen a hoih hi ci a ka gen pen tua hang ai. Kei zong dokkhia in ah, en vo, na mu hia? Ken piakhia tang, tun piakhia vo ka cih leh, Kha Siangtho in na puantung silh zong pia lai in hong ci lailai. Ka puantung silh pen hua Lamka Doctor Piang Pua ka muh hi in, rawng kho hi in ah, style khiukheu ai ve, zang thithiakin tam man mahmah se ai ve. Kuan tam man lote pen gik liat lua se ve. Ka muh cianga phaipi a steel sai a vaikhak liana ka lei hina 3500. Tua lai-a Aizawl khawngah hih lai-a numei note cia cia ten mi puan kha khat bang a va sawpteh 150 ngah pan ai ve. A kha sum uh 150, puan 3500 pan pen nasia lua hi mawk ai. Kei hong a puan pen it lua, kei le kei hong kei ni a nuinui kei e. Ci tha ngah lua. Ka silh ding bangte lawng ngam pha lo e. A tua le a thuman puan pia ka neih kei hi na. A yang ka dawi khua khat hong, ka dawi khua khat hong om ina phamawh kei pe ding ina tan kik ding. Ciang hong pe khia. A denteng kililan ta. Ballpen khat bekbek pen 500 bang. Tua lai-a ballpen khat pen 100 zong hi khol lo, 20 khawng hi le nia. 500 bang cih banga fan zong to. Kei puan hong tung ta ngawngaw. Kei a cianga 10000 pana hong pan pah mawk uh ai ve. A tan uh 10000 ci. Australia tut om ta ina Tuimangte Mung, Thawngsuan Mung, ka it mahmah hi na, kei tung pana piangthak hi. Aman zong ka puan hong deih gawh lua cia. Kei 20 ci mawk. Kei zong hih lawm pan. Kei 30. Ka cia man 40. 50. 60. Ko gel kidem mipite nong hi cih kawikawi ke. 60000 tawh ken la kik. Guai, Pasian in pia in cih sawlna mantak Topa aw na zak nak leh lunghiang neih nawn lo ding khat. A puan pen la kik ngei in ngah mah kai ve. Kawl tuaksuk, Tahan a Fulate kianga crusade bawl. Gamlaite khat Mali pana hong tung ka lawmte khat om ina, na but ding lei ni, lansong a paisuk ni hong ci. Paisuk, ka paisuk lam pen zingsang ai cia khuadam in tua ka rawng kho silsuk in. Paisuk, ka ciah tote khualum ai cia suahkhia in a mai-a ka koih nusia suak. A tua na banna kithei nawn lo. Tua ai cianga Pasian in pia in hong cihte pen lunghiang neih nawn lohna zong a gen nuam hing. Halleluiah. Tunin hih thu kong genteh ka thukhupna hong hi ta ei. Fan zong ni, sumpi dong ni ci hi peuhmah lo. Pasian tawh na kizopna, a nungta upna cih i thubulphuh ahih manin, tunin hih tawh khatna, i upna hangin Abraham in, Abraham mah bangin ah i upna hangin hehpihna tawh gupna kingah a, a nungta upna i cih pen tua gupkhiatna thu nuntakpihna hi cih i tun ni nitak a zan halai gen. Zan ah pen i khut i khe i muk i kam tawh Topa maipha zong ding, lam ding, diang ding, awng ding cih thu ahi hi. Tuni bel lam le dian hi nawn loin piakkhiatna tawh, a luangkhia nuntakna tawh Topa maipha zong lecin Topa nang tungtawnin na sem nuam hi cih a kihanthawn ihi a, i pawlpi a ding sawm a khatte a kipan siate i hih nading, Pasian nasemte, khamangthangte, gilkial dangtakte a dinga na pianthak hi takte tua vaipuak khat Topan nang hong pia ta hi cih mi mawkmawk na hih lohna na dinmun a hong pulak hi bek ing. Tua ahih manin ah a nungta upna a kalsuan kim ciat in ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, hunte chairman te a kim hi.